Zeénna fózor ói, fózoror nomás fori gúm kúli no fare bái. Añárar uore hodún edún mosola soler, edún notija soler, yá baade yó Rohingyalla beggíne abas tuler. Yá baade yó iíne ki goré, midiya salar buli hoói. Ó ma Allah re Allah. Ki goittám bazi ókkol? Tuáñra honó duniyaitte, honó zagatte, honó midiyatte ekkán fúinno né? Rohingya terrorism gorér buli hoói adde zasé, Bangladecór midiyatte tuli de endilla lotfai de honó asé né? Héndilla honikkatte hoiyé de asé né? Héndilla ARSA-r fuainde fólana tosana buli hoiyé de, manúiccára manúiccára aura dóra lekédde, ARSA-r bebárore korás hára dedde. Kintu añára hoi fari. Te iíne Saudi Arabot boi, zobin nai, meri nai, honó gujja thík nai, zonom thík nai. Muhammad Shorif buli hoiyé de, Arkan Times saladde. Hé? Rohingya Taliban loi miyal asé buli hoi, Pakistan terrorist group loi miyal asé buli hoi, tar bade héndilla manúic uggwá asé fálanar nam, Bangladecor hókumote dóijje buli hoi. Tui honnán di lotfai de yián? Manúic íbar siyara, video, zinda hotá, manúic íbare interview gorí de, íba ki táa foribo to? Te keéngori aní aiyé ekok, Rohingyar namore hono hóraf gorér, Rohingyare hono hóraf gorér, Rohingya zatire hono hóraf gorér. Terrorism hone, midiya boi hotá hoódde híin né naki manúic uin dóijje buli hoódde hotá híin? Báfo sai. Báfo hona tuáñra ekok. Keéngori aní aiyé? Ítar ma zaga zindí óiye, Muhammad Shorif buli hoi, Saudi Arabor mazé Arkan Times saladde, tar ma zaga zindí óiye, hínti kore holla cók gola diya no fore wafes? No fore? Zena kuror maincór huzziyan, tor bafe tor mare zena goijjé de. Neka sarar mazé óiye de tui. Zone, gelde haliya, gelde haliya asé, mui torare ekka hoi dam. BBC furan news ókkolore noya tarik di, paper lekí di. Ki hoiye hoi faron né? Cúru goijjé. Ki héen hoilé, ICC manúcor diyan forok ói zaibolla ariya. Maincé Malaysiar mazé koumore hodún indila undila gorér, yá baade koumor uore, Rohingyar uore asé, bout dilla mamela ór. Híinor diyan ókkolor maincótti firi zaibolla buli mui tuáñrare tuli dim híyan. Híyanore ki goijjé, paper lekí di, ottit noya tarik di, furan hóbor ókkolore aní, muúntu hoóde ICC tti hámar. Óde fañs waran thok goríbolla ICC zeng, endilla mikká óiye, saiya. ICC tti bóle fañs waran thok goríbolla, endilla ICC zeng óiye, endilla ICC zeng goijjé. Hámaga decór military lla buli héen goijjé de ekkán hóbor niyalaiyé. Kúb báfilum hóbor gán fúni. Báfilum de ki héen goillé, zinis yíanor furan hóbor hotá yían aní di, noya tarik lekí di, yían goittó saádde ki hoódde zinis yían añárar koume ki buzíbo hodúne, ICC tti zasé mani fañs waran thok goríbo, tar baade Min Aung Hlaing olla military lla, híyanor uore koumor diyan zagóban, koumor sóic zagóban, híinolla song gorí tágoban, e súrutor ham hodún gorá cúru goijjé. Kiyal goijjé ya? Buijjó né? Tóile bái añí ki goittám? Fura edde ótte hoódde Anwar Ibrahime koum lak engori Bangladecót 3 lak, inti 5000 diyum. Te koum lak engora goittó de Bangladecót 3 lak, Malaysiat 1 lak ówa goittó. Hom te hom. He 3 lak kasákasi asé. 50,000 ówa goittó, 5,000 kiyólla óito? Kintu hotá no óiye. Tóile yían Anwar Ibrahime interview di hoiyé buli hoi duniya gura. Zasé yíanore taskara gorér. Tóile taskara gorér de óile mui hoitó sañdde de. Yían hono aijjó Min Aung Hlainge tren tók goijjé de yó no, hagos niyalai de yó no, news or mazé hoiyé de yó no, boyan ó goijjé de nái. No, kiccú nái, haram. Mane tóile yían Anuar Ibrahime hoiyé dé. Kiyál goijjó? Te ere BBC-r bútore uggwá interview diya Abdul Goni buli hoó, wallai ki hoitám bazi ókkol. Hotá zanilé óre tuliyadde híndilla matá tákile, elóm tákile hoó, no hoitó hoitó no. Házare kutí bar añára endilla BBC News, BO News, RFC News modde interview di fari. No di de kiyólla, honó has nái, honó fol nái, honó accú nái. Buijjó né? Kiyólla, zati hoddé íbar aijjó resolution no niyóle, zatire honókiye aijjó respect no goré. Mane torofottí. Híyanor uore añára Malaysiar mazé táki, nizor gá nize ekkán gór nái, bari nái, meri nái, tui hotá zana fán gorí ki hoóidde? Anuar Ibrahim, Musa Gafi ora, tui re hoódde yían, tui ki babote hoóidde hoódde yían? Hé? Tui sinós né yían hotá yían? Ki hoóidde? Yían honnánor babote hoóidde, zatilla faida óibo né, naki Anuar Ibrahimolla tokolif óibo de né, naki zasé añárar koumor mane interview dedde BBC-r hóborolla faida óibo de? Tor gáte hoi farer né? Zafaroré hoómodde mui. Abdul Goni nam to tor nam, Zafaroré hoómodde. Hé? Hé, ken kutta ókkol tákiya, ken goittám na báiya, na, tor ken kutta ya, tuáñra ya. E ki interview dóde, ki hoóidde re? Adá sekan hotá uddá no. Ki hotá hín hoibólla ere social media mazé, tará media mazé kiyólla ura goré de? Hotá to no zane asóle. Kélar dé, kélar dé, kélar dé. Buijjó né, kélar dé. Ki kélar dé hoór né? Anuar Ibrahim de koum dibo hoiyé, tarattú foran niyóli zaito zadde. Koum ola haz goré goitto zadde né? Halar futolar kutta ókkol, halar futolar kutta ókkol, kutta siyal ókkol, halar futolar fenna gor ókkol. Buijjó né? Iínoré zodi honíki biccác goré de óile, tuáñra insán no óiba. Hoóñttiyar hotáre horé aní adde juan gorí de noya tarík diyadde zasé, kissú nuza gorí hoór. Bormar Miya Online ola ICC court or mazé zasé, hámaká fáñi tók gorit fare, fáñi niyalait fare, hámaká héndilla así zai óiye, folana óiye, desona buli óiye, héen gorí diyan fírai félto zadde. Te lekin iín honó añárar loi taluk nái. Mane, itará hodún, lobi media ola manúic, itará hodún, ere bútore hodún añárar zasé kutta ókkol asé. Añárar kutta ókkol hodún asé. Tuáñra báfi só gom gorí. Toi ene, toi hétolla hoitó zam de buzó de maincé yó, añárattú de buzó de manúic bicí hom. Toi ene buzó de maincé yó, zinis inor uore honíki diyan no diba. Iín añárar ham no, iín añárar situation no, añárar hakikot no. Mui buzóm de ki iín zasé kemotti gorabar. Kemotti gorabar kessú maincé. Halot indilla suke complete dahá zar. Kemotti gorabar iín. Sene, ningkel de haliya niyalai de, uitará kemor mazé hodún kutta Soidullah uggwá asé de kuni, kutta Soidullah. Hítara, iínor loi adde suicor mazé luwa zadde ki, iín loi adde asé hítara, hámaká pawang asé. Hámaká asé link inot. Fene sósaya, honó hakikot sára hotá ya. Há? Ettór ekkán aijja kurur mazé ma bola ói giyé goi de, híyanor mazé ekkán, aijja hítara hámuk ói giyé goi de. Hámuk uwar mazé zasé amattú. Ítara keéngori hoi fare de ki hotá aijja kurutte hámaká Miya Online ola fáñi war, híyan ta gainda. Fáñi war tók goré de, fáñi war no goré de híyan. Híyan añárar loi honó taluk no goré. Te tuáñra aijja endilla furan hotá hotáre aní adde noya tarík lekí de, ere monti aní adde zasé social media mazé duñrong din zasé mane ki Rohingya koumore zasé mane zinis yián, zin dece beci de duk far, mane zasé mane manúic inore unti 3 lak, inti 2 lak, inti 5000 buli hoi adde Anuar Ibrahime ziyán hor hotá yiánore lak hain goribar endilla moka loi adde zasé endilla asé, óito fan lager ar zasé, e surutor ham godún zasé koumor suicore fírai felibolla zasé, diyanore fírai felibolla zasé kélar diya. Báfi faron né? Hé? Honíkiye honó kessú gorí faribó de er bútore nái. Bas, Miya Online lak hain goron né, goli zogói koum. Mor hotá óilde yián ar nái. Goli zogói. Sarmin Bhoumik aró beizzoti óiba. Tuáñlla honikka ham goré de nái. Dór, kemot marer, kúni gorer, ikká gorer, zena gorer, Moge hoilé yá doriyat mari féler, Moge zulum gorer, kessú nái ar. Zo, goli zogói. Mor hotá óilde yián ar, ar honó rasta nái.